Aujourd'hui, on réalise un sirop de radis noir pour la toux. Pourquoi pour? Je vous rappelle qu'en herboristerie, on ne travaille jamais contre le corps ni contre les symptômes. Je vous referai rapidement une petite vidéo pour parler de la toux, les toux sèches, les toux grasses. Alors n'hésite pas à t'abonner pour plus d'astuces santé au naturel. Mais tout de suite, la recette. Tu prends le radis, de l'eau, tu le frottes à l'eau, mais tu ne l'épluches pas. Tu coupes tout de même les parties trop abîmées et tu te munis de ta plus belle râpe. Allez, c'est parti! Et voilà! Je vous cache pas que j'ai commencé à la main, mais vu la taille du radis, je suis allée chercher la machine. Donc on le pèse. Ici, moi, j'ai 500 grammes. Je peux vous dire que ça sent déjà très fort. Et ensuite, on rajoute le sucre. C'est très simple, il faut un rapport de 80%. Donc si vous avez 100 grammes de radis noir, vous mettez 80 grammes de sucre. Voilà, donc moi j'ai mis 5 fois 80 grammes. Vous prenez un petit contenant tout propre et vous alternez une couche de radis noir et une couche de sucre. On recommence jusqu'à remplir le pot. Tadam! Et voilà le travail. On couvre. Et maintenant, le plus dur, on attend. Il faut attendre 12 heures minimum, le temps que les composés chimiques passent dans le sucre. Je vous conseille de le mettre au frigo. Je vous retrouve dans 12 heures pour la filtration. Regardez, je vous montre. Au bout de 15 minutes à peine, c'est assez faux. On voit déjà le sucre et le jus qui se mélangent. Alors moi, j'ai pas tout utilisé. Il était vraiment énorme. Donc je râpe ça avec une carotte râpée en même temps. C'est délicieux. Et voilà, ça fait 12 heures. Il faut filtrer. J'ai tout transvasé dans ma cafetière à piston. C'est assez pratique pour filtrer. Et hop, on embouteille. Vous fermez, vous étiquetez. Vous gardez environ 1 mois au frigo. 2 à 3 cuillères à café par jour en cas de toux. Dites-moi si vous l'avez fait.